sé fari diaga jartar a gompar a hónar. Chaihu siad sialiad i enw carir far a gompar ar a sial agus fiw carir ffyrnia. Ta Polan agus Siascain agus rud í fásta a bhela go leor dansearí. Tá seo galanta sílam a bheith abalta siúla maithar uaine sléomh. Ceann an therapí sfárig daine sílam a bhíon meid cantir tullaí agus bheallig doctorí léis agus a hanrad mar sin, but raim hen in chúlaid gur coid hábhata tan da chláinte na haigneag dainir bí agus an san námat ar óin sílam go mé bhaid níos mó béim chu a chúlaidí mar seo. Ní bhain mar eis taras ar a ach mar eis láinte fásta. Agus bés agad fásta agus sin cadeanad an scíal gur colcinn seo deanna pátín agus éolaí ní bhí campana go na haíanana seo agus bhí síbíní a gur a híomh a bhelaí hall sa bhasa seo. Is cartírális ar dói seo da ananne ar a toras mar dín siad a tíútíro perspektiv na vegan de gra. Wel, tá meid in eisiau reich le hinúile agus a tarint ar bhhaile dal ha begli. Sílim go ha just masad an clío siúltugan na hardain i leg tócugan agus yn eisiau meid i gael sís tarint na híslein agus ar an asgw. Stahan yn y biog o ffôl ysgarbi.